Kopi udah kering begini, orang lagi ada, Pak. Buset, lu kalau kuat dang bertamu gua mau kopi sampai habis 3 gelas. Enak banget ah, kopi bikinan lu, nikmat minumnya. Lu orang kopi gratis, bikin orang enak. Tinggal kemana ya? Orang kelihatan seharian ini. Tahu kemarin sih kata emaknya mah sakit, hidungnya apa bisul? Eh buset, orang lima kalau mau pakai jempol kaki sih, bukan pakai kelingking. Ngomong-ngomong, lu punya duit apa cepet mata? Yang kemarin aja belum digantiin, pakai mau minjem lagi. Eh, lu mau tahunya lunas ya ntar. Ah, ora ada gua kalau minjem mah. Jual sepatu deh, sepatu bola gua jual. Ntar lu kalau main bola bagaimana? Banyak lu sepatu bola gua mah di rumah. Ya boleh juga itu, emang gua mau ada kompetisi besok ini. Itu gua ambil dulu dah sepatu bolanya di rumah. Ini aku dulu di sini nih. Gue yang mana-mana. Jangan lama-lama lu, Ge. Wah, paling 2 detik. Buset, nungguin malah tidur. Loh, bangun. Ah, dia kata gua lu lama dang. Ah. Udah mana dang? Ada orang sepatu bolanya. Nah ini tuh udah gua bawain tuh. Buset, nah ini mah sepatu bola dang. Kata lu sepatu bola. Lah iya sepatu bola. Lu mana sepatu bolanya? Lu kirain gua macul di sawah. Lah ini apa emang namanya? Sepatu. Lah iya ini sepatunya. Ini bolanya tuh. Ya deh, gua kirain sepatu bola beneran, terbang sepatu bola. Gila sama bola bocah. Lu kira gua mau ke sawah? Gua udah bilang gua mau jual sepatu bola. Sepatu bola ini bukan yang begini, ini sepatu bola tekil. Halah.